Baadiŋolu, n naata le kotoke de, n niŋ Siisoo Habbat Sawda. Siisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono. I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ye a domo le, kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani a tara kunuŋ noŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ. Miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la, i ye a bee foono fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko, moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na. N ko, miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be yaa la a maŋ tooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa i la bitiki bundaa miŋ bota Mutoo, Chokis Town. N ko i be a la Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata niŋ Siisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. Nomba miŋ kumandi la a felentiŋ. 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hamoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani niŋ a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkendoolu. Gambiya dinkendoolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimila la kotoke Active TV puru ka naa kibaaroo doo fanaŋ bondi ali naŋ kotoke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambiya bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ alimaamoo la miŋ ye a loŋ ko a too bota, a darajata Gambiya bankoo kaŋ. Alimaamu miŋ ye a loŋ ko moo jamaa le ye a label as the most controversial imam in the Gambia, Imam Bakawsu Fofana. M baadiŋolu, Imam Bakawsu Fofana, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko kibaaroolu ye ɲiŋ janjaŋ ka a yitandi ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la musoo de ye maaɲoo biti baake Gambiya bankoo kaŋ Jarra Soma kono. I naata buuɲaa baake Sanchaba Sule Jobe Gambiya bankoo kaŋ July karoo a tili 2-njaŋo. Bari maaɲoo bitoo faŋo keta June karoo le kono a tili 13 Gambiya bankoo kaŋ Jarra Soma. Imam Bakawsu Fofana, i ko ɲiŋ musoo miŋ ye a loŋ ko a la maaɲoo bitoo ke de, ɲiŋ ne mu a la musu foloo ti Gambiya bankoo kaŋ. Imam Bakawsu Fofana, weewee siyaata, wuroo siyaata social media jamaŋ labaŋ banta baabaa to ka a yitandi ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye musoolu ɲiniŋ ne miŋ ye a loŋ ko a taata fo musu luulu. Imam Bakawsu Fofana, niŋ journalistolu ye a ɲininkaa ɲiŋ kuwo la de, a muka kuma fo miŋ ye a loŋ ko a seneyaata. Imam Bakawsu Fofana, komi ali bee ye a loŋ ne, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a controversial ta kendeke, kendeke, kendeke controversial. Niŋ ali ye wo moyi, wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ moolu muka tara kuu kiliŋ waatoolu bee la. Imam Bakawsu Fofana, kibaaroolu janjanta ka a yitandi ko ate le niŋ a la musoo ye maaɲoo biti baake Gambiya bankoo kaŋ Jarra Soma. Pareelu benta kendeke, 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 kendeke. Imam a ye pareelu ke paree ɲaa miŋ ye a loŋ ko, masha Allah, Imam Bakawsu Fofana, a niŋ a la musoo, i la bayoolu benta kendeke, kendeke, kendeke. Wuli, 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 wuli bayoolu. I ye wolu le duŋ, bayoolu falinta fo miŋ ye a loŋ ko a taata fo bayi siifaa saba. M baadiŋolu, wo lem Imam Bakawsu Fofana ti, Gambian top imam, alimaamoo miŋ ye a loŋ ko a la kuwo diyaamoo siyaata Gambia bankoo kaŋ, moo jamaa le ye a je ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko he is very controversial, a niŋ moolu buka tara kuu kiliŋ waati jamaa, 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 jamaa. Imam Bakawsu Fofana, niŋ ali be hakiloo baa kaŋ Gambia bankoo kaŋ, ate lem moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ Gambia la president kotoo, His Excellency former Gambian President Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, Babili Mansa, i dunta ɲoo la kendeke, kendeke, kendeke Gambia bankoo kaŋ, biriŋ a niŋ Supreme Islamic Council, ɲoo sabaa miŋ ye a loŋ ko a ka duu i teema Gambia bankoo kaŋ. A naata fo fanaŋ ko imam moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Joolaalu fanaŋ de, a buka a daa kaari i la kuwolu la, a ka tu Joolaalu maa la Gambia bankoo kaŋ. Gambia la president kotoo Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya IJJ Jammeh Babili Mansa, a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko kuwo maŋ diyaa a ye. Hani domandiŋ a naata imam muta ka a samba ka a sindi dulaa kiliŋ. Kibaaroolu fintita ka a yitandi ko Imam Bakawsu Fofana, buuteeroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta a la fo i ye a bulu konondiŋo kati Gambia bankoo kaŋ. Kibaaroo fintita ko i ye a yitandi ko Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, Babili Mansa, Gambia la president kotoo, ate faŋo moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dulaa to de, buuteeroo ɲiŋ de a maŋ fo a kooma. Ate ɲiŋ imaamoo, Imam Bakawsu Fofana, toobooriŋ baa Gambia bankoo kaŋ, a darajata kendeke, kendeke, kendeke. A naata bori ka taa sii Senegal bankoo kaŋ, Casamance. Imam Bakawsu Fofana, Casamance, ŋa miŋ moyi i ko saatewo le be a bulu jee, jaamaŋo be a bulu jee, ate lem jee alimaamoo ti, karandiroo miŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke moolu la, dindiŋolu la jee, aniŋ moo koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko ka i karandi ka i londi Ala la. Imam Bakawsu Fofana, wo karandiroo a tententa wo fanaŋ na Senegal bankoo kaŋ. Senegal bankoo kaŋ fanaŋ, niŋ ali be hakiloo baa kaŋ, Imam Bakawsu Fofana moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ko poliisoolu ye a muta, i taata a sindi dulaa kiliŋ, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo dunta i niŋ a teema, kaatuŋ Imam Bakawsu Fofana a la fooroo to wo lem Supreme Islamic Council, wolu lem moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ye a taa ka report Senegal poliisoolu yaa. Wolu fanalu naata a samba, ɲininkaarolu niŋ jaabirolu dunta i niŋ a teema. M baadiŋolu, saayiŋ saayiŋ teŋ, ate ɲiŋ ilimaamoo miŋ ye a loŋ ko a too bota kendeke, kendeke, kendeke. Ate lem moo ti miŋ ye a loŋ ko kibaaroolu fintita ko ka a yitandi ko a ye maaɲoo biti baa ke Gambia bankoo kaŋ Jarra Soma kono. June karoo a tili 13, a naata buuɲaa baa soto, ka a la musoo taa ka a buuɲaa, Sancaba Sule Jobe, daameŋ ye a loŋ ko a la koridaa be wo le to, a be sabatiriŋ wo le to. Imam Bakawsu Fofana saayiŋ teŋ ate be Gambia niŋ Senegal teema, taa niŋ naa ate ka tara wo le la. Niŋ a ye waati ke Gambia, a ye taa waati ke Senegal bankoo kaŋ. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, kibaaroo fintita ka a yitandi ko musu luulu wo le be a bulu, a ye musu luulunjaŋ fanaŋ taa le. A ye a ɲiniŋ, bari miŋ ye a loŋ ko wo le maaɲoo bitoo keta saayiŋ teŋ, wo lem a la musu foloo ti, komi kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. Imam, a maŋ seneyandiroo ke ɲiŋ na fo diinoo sonta a la le baŋ, fo diinoo maŋ soŋ a la puru kewo ye musoo ɲiniŋ miŋ ye a loŋ ko a bi taa fo musu luulu. Musu luulu be a bulu, musu luulu te a bulu, imam maŋ seneyandiroo ke wo fanaŋ na, a ko moo moo niŋ a la life lom. Niŋ a diyaata i ye musu luulu ɲiniŋ, niŋ a diyaata i ye musoo miŋ ye a loŋ ko wo le diyaata i ye, i ye wo ɲiniŋ. Imam Bakawsu Fofana ko, bari muŋ ne ye a tinna saayiŋ ɲininkaaroo be ke la ate la kuwo la ka a yitandi ko fo musu luulu le be a bulu, fo musu luulu te a bulu? Imam Bakawsu Fofana ko, ate maŋ a je ko wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. M baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a soto le n na taabuloo kaŋ bii, saayiŋ saayiŋ teŋ Active TV, wo lem ɲiŋ ti ko Imam Bakawsu Fofana, top Gambian imam miŋ ye a loŋ ko a controversial te kendeke, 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 kendeke. Ate lem moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a la musu foloo de, a ye maaɲoo biti le Gambia bankoo kaŋ Jarra Soma kono, June karoo a tili 13, a taata buuɲaa baa ke a ye, Sancaba Sule Jobe, July karoo a tili 2njaŋo. M be duwaa la imam niŋ a la musoo fo Alamaa Ala si kayiroo ke i la ɲiŋ maaɲoo bitoo koolaa. M be duwaa la Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu be daa wo dandiŋ, Alamaa Ala ye kayiroo dii i bee la. I be duniyaa daa wo dandiŋ. This is Active TV Update. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka ali kontoŋ baake, ka ali jayi hani saayiŋ Guinée Bissau bankoo kaŋ. Imam Bakawsu Fofana lemu, moo meŋ niŋ a pareeta ka taa Gambia bankoo kaŋ. Inshallah. Bii bii la a ɲanta wuli la teŋ, tenteŋ niŋ Moribaa niŋ n be ɲoo bala teŋ, ka mi Tuure Manjaŋ. Inshallah. Musa de. Ok, ali ɲaa be wolu la foɲo kono teŋ, Imam Bakawsu Fofana, tumoo meŋ na a pareeta ka taa Guinée Bissau, Gambia bankoo kaŋ bii teŋ. TRRC i la kumandiroo futata a ma puru a ye taa i danku. Tenteŋ a niŋ Moriba Inna be duwaa ke kaŋ ɲoo ye puru ka fata. Moro ye a bula kayira kono na, a ye dimbaalu tu ɲiŋ Mori Kebaa bulu jaŋ, puru ka taa nuŋ Guinée Bissau, Gambia bankoo kaŋ, ka tili 4 ke jee, ka muru naŋ ka dimbaalu tara jaŋ, inshallah. Ɲiŋ ye a bula teŋ, kunuŋ ŋa gammoo ke jaŋ ne, kunuŋ suutoo. Inshallah, naam. Programoolu be i niŋ sanku ɲoo, ntelu le buka fata Moro. Kaburoo, baluwo la karoo la, ka kuwo bee topoto, yaa. Nte be tu la seekoo la taa. Aniŋ ɲaa bonda to. Ka a fo ali ye, assalamu alaikum wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 2020, February